exclusive with Risk Producers. Bueno, nace por ahí por el 2012, básicamente una crew familiar que queríamos armar mis hermanos y yo, y pues evidentemente la idea se perdió hasta 5 años después que me contacta Vico, pues nace, yo ya estaba influenciado por grabar voces y nace eso que ahora conocen como el sonido de la calle. Les vamos a platicar acerca de cosas y ha generado muchos debates que están aconteciendo y fue grabado. El sonido de la calle solo son las ganas de hacer algo. El chiste es intentarlo hasta que en algún momento de estar observando y aprendiendo, sin darme cuenta, noté que ya había creado algo con sabor y personalidad, sin tener que pedir segundas opiniones. Y eso es lo que es el sonido de la calle, no pedir segundas opiniones y que te guste. Y tener el criterio de que te gusta. Me siento en la nave tirando la plaga, ocultando el secreto de la simbología. Columnas y versos, dejo mensaje con camuflaje. El chiste es intentarlo varias veces y de tanto estar observando y aprendiendo, sin darme cuenta, noté que ya había pues un trabajo con sabor, con personalidad, sin tener que pedir segundas opiniones. UFO hip hop empieza a despegar, un sonido nacido entre galaxias de boom bap. UFO hip hop empieza a despegar, un sonido nacido entre galaxias. Creo que el sonido de la calle, pues, para quien lo necesite, para quien quiera comunicar, llevar un mensaje, de verdad un mensaje. Y aunque no te sientas preparado, pero si sientes que tu necesidad es expresar, entonces el sonido de la calle es para ti. Pero activo el camuflaje y me la doy de rapero. Para esas tribus yo de odio traje el cero. Ando levitando sobre bases de parcero. Luces en el cielo de tal intensidad. Mira el video en la web, no dejamos de brillar. Muchísimas gracias por ver este video. La verdad es que estuvo muy padre hacer este video porque lo hicimos muy rápido. Y pues nada, simplemente es para invitarte a que cheques mis redes sociales. Estoy haciendo fotografías, estamos haciendo videos y también estamos trabajando como una marca, casa productora. Les invito también a que chequen el detrás de cámaras, que la neta estuvo muy entretenido. Fue toda una odisea para hacer este video, que a pesar de que es muy corto, se hicieron un montón de cosas. Así que vamos a mostrar el behind the scenes de cómo todo lo que fue. Así que no se te olvide seguirme en mis redes sociales, que eso me apoya muchísimo para que yo pueda seguir haciendo ese tipo de cosas y saber qué es lo que te gusta y qué es lo que no te gusta y poder tratar de hacer una comunidad. Ese es el chiste. Entonces, te veo allá en mis redes sociales y no te pierdas el detrás de cámara, que la neta está muy chido. Entonces, no olvides que mi nombre es Alejarcorteam y que todo lo que odio lo amo en secreto. Bye.